Wel, bore da i chi gyd, a chroeso cynnes yn enw'r Arglwydd Iesu Grist i'r Oedfa ar ei newydd wedd. Mae'n deg i ddweud bod ni'n byw mewn dyddiau rhyfedd. Sa'n gwybod sawl gwaith yn ystod yr wythnos diwethaf fi wedi defnyddio'r gair surreal. Ac mae'n anodd, os nad yn amhosib i ddweud, siwd mae'r dyddiau nesaf, a'r wythnosau, a'r misoedd nesaf, yn mynd i edrych ar lefel byd-eang, ar lefel gwladol, cymunedol, personol ac i ni fel eglwys. Mae rai yn ein plîs ni sydd wedi cael ei effeithio'n barod ac fe fydd na eraill yn siŵr o wneud hefyd, ond i ni'n ddiolchgar i Dduw. Ni'n diolch fod e yn teyrnasu, fod e yn frenin ar ei orsedd. Ac felly, i ni'n dyfal barhau, i ni yn addasu, i ni'n parhau i geisio gwasanaethu'r arglwydd a'n gilydd, a'n cymdeithas ni, dan amgylchiadau newydd a dieithr a falle chydig bach yn anghyfforddus ar y degau. Os yw bore yma'n teimlo yn od i chi, allai sicrhau fod e'n teimlo yn od iawn i fi hefyd. A gweud y gwir, mae'n eitha rwystredig yn dydy. Fel eglwys ni wedi treulio rhan fwyaf o'r flwyddyn diwetha yma yn trafod ac yn ceisio strwythuro y dydd Sul mwyn i ni gael mwy a mwy o amser gyda'n gilydd ac mwy amser dan sŵn y gair. Ac nawr i ni ond yn gallu cwrdd yn ddigidol. Ond ysdim angen digaloni, ysdim angen chwerwi. I ni ddim yn anobeithio, i ni ddim yn rhoi'r ffidil yn y to, i ni ddim chwaith yn lleisi dwylo ac yn rhoi lan. Na, i ni yn gorfod symud ymlaen dros yr wythnosau nesaf yma. I ni mynd i orfod bod yn ddyfeisgar. I ni mynd i orfod camu ymlaen mewn ffydd. Chwilio am ffyrdd creadigol. Chwilio am batrymau newydd mwyn parhau i gyflawni ein pwrpas ni fel eglwys. Comisiwn yna sydd gyda ni i garu'r arglwydd a dyfnhau yn ein perthynas ni gyda fe, i garu'n gilydd a cario beichiau ein gilydd, ac i garu'r byd ac i wneud disgyblion i'r arglwydd Iesu Grist a gwneud enw Iesu yn hysbys. Wel, cyn ni fynd ddim pellach, gawn ni air o weddi. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti, ein bod ni yn gallu dod ynghyd fel hyn i daddoli di. Ac arglwydd byddwn ni yn dymuno bod gyda'n gilydd mewn un man. I ni yn diolch i ti am yr dechnoleg a'r adnoddau sydd yn ein galluogi ni hyd yn oed fel hyn i ddod ac i dyfolu di ac i dygeisio di ac i wrando ar dy air di. Ac i ni'n gofyn dy help di nawr yn ystod o'r munudau nesaf yma i dy ogoneddu di ac i dawelu yn meddyliau ni ac i ganolbwyntio arna ti. Arglwydd i ni am weddio nawr dros yr rheini sydd wedi ei effeithio gan yr coronavirus yma, rheini sydd ar hyn o bryd yn ein plith ni ac yn ehangach yn sal ac yn dioddau ac ni'n gofyn y bydde di yn agos iawn atyn nhw. Ni'n gweddio am iechyd ac arglwydd yn gweddio yn neud i roi rhyddid i'r doctoried hynny sydd yn trin cleifion ac yn chwilio am ffyrdd i wella yr afiechyd yma. Ond dad, ni'n diolch i ti fod gennym ni obaith sydd yn ymestyn tu hwnt i'r byd yma, yn ymestyn tu hwnt i'r bywyd yma. Ffydd a gobaith yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd ni'n gofyn felly am dy help di nawr yn ystod y cyfnod anodd yma.
I weld shwd i ni fod i ymateb, shwd i ni fod i fyw fel dy bobl di, shwd i ni fod i rannu dy efengil di. Ac o Arglwydd, shwd i ni fod i dy ogoneddu di. Dad, i ni'n gweddio nawr y bydde di gyda ni ac yn gymorth agos iawn i ni. A mynd bod ni'n gofyn yn enw Iesu. Amen. Wel, ni yn mynd i gael can nesaf, ac falle mae dyma un o'r pethau anodda am gyfarfod ar-lein yw bod canu cynulleidfaol yn dibynnu yn helaeth ar gynulleidfa. Ac felly be ni'n mynd i gael nawr yw can gan Aled Myrddin. A mae wedi bod wrthi yn paratoi rai adnoddau i'n helpu ni ddysgu adnodau. Ac felly dyna ni'n mynd i rando arno nesaf. Ac mi'n siŵr bydd yna fwy o fideos fel hyn yn dod yn fuan. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau hynny, a wedi cael bendith o hynny. Ac fi'n siŵr bod yna adnoddau eraill byddwn ni'n dod ar eu traws nhw, bydd yn ddefnyddiol ac o fydd i ni fel eglwys yn ystod yr wythnosau a'r misoedd nesaf. Os i chi'n dod ar draws rhywbeth, i chi'n ffindo'n help ac yn dda, mae modd rannu hynny yn fewnol trwy WhatsApp y capel, a bydda hynny'n dda. Nawr, stym stori plant yn ni bore yma, stym ysgol Sul, ond beth i fi'n mynd i ofyn yw bod yr plant a'r bobl ifanc yn plîs ni nawr yn cymryd yr adnod hynny, y geiriau hynny ni newydd i canu a'i dysgu, ac yn sgwennu nhw mas, ac yn creu rhyw fath o boster na ddurno fe cystal ag y gellyn nhw, ac wedyn o'n i'n meddwl bod fe'n dda i allu rannu hynny trwy'r WhatsApp, fel bod ni'n gallu gweld beth mae pobl wedi bod wrth i ni wneud yn ystod y dydd heddi. Ond nawr ni'n mynd i gael darlleniad, ni'n mynd i ddarllen o air Duw, ac ein darlleniad ni bore yma yw y Salm yna, Salm 42. Salm 42. Fel y dyheia ewig am ddyfroedd rhedegog, felly y dyheia fy enaid amdana ti, o Dduw. Mae fy enaid yn sychedu am Dduw, am y Duw byw. Pa bryd y dof ac ymddangos ger ei fron.
Bu fy nagrau'n fwyd i mi ddydd a nos, pan ofynnent i mi drwy'r dydd, ple ma dy Dduw? Tawallta fy enaid mewn gofid wrth gofio hyn, fel yr awn gyda thyrfar mawrion i di Dduw, yng nghanol banllefau a moliant, torf yn cadw gwyl. Mordd arostengedig oed fy enaid, ac mor gythryblus o mewn. Disgwyliaf wrth Dduw, oherwydd eto molianaf ef, fy ngwaredydd am Duw. Mae fy enaid yn ddarostengedig yno. Am hynny, meddyliaf amdana ti, o dir yr Iorddonen a Hermon, ac o fynydd Misar. Geilw dyfnder ar ddyfnder yn sŵn dy readre. Mae dy fôr ath donau wedi llifo trosof. Liw dydd mae'r arglwydd yn gorchymyn ei ffyddlondeb, a liw nos mae ei gan gyda mi, gweddi ar ddiw fy mywyd. Dwedaf wrth Dduw, fy nghraig, pam yr anghofiaist fi? Pam y rodiaf mewn galar wedi fy ngwrthrymu gan y gelyn? Fel pyn dryllio fy esgyrn, mae fy ngelynion yn fy ngwawdio, ac yn dweud wrthyf trwy'r dydd, ple ma dy Dduw? Mor ddarostengedig oed fy enaid, ac mor gythryblus o mewn. Disgwyliaf wrth Dduw, oherwydd eto molianaf ef, fy ngwaredydd am Duw. Amen. Nawr mae ambell un di gwneud y sylw i fi fod rhai o'r emynau ni'n canu o wythnos i wythnos fel arfer yn gallu bod yn gymleth, yn anodd i'w deall, mae'r iaith yn gallu bod yn hynafol a'r syniadau yn ddieithr weithiau i ni. Ac felly o'n i wedi bod yn chwarae efo'r syniad o ofyn i dad i wneud slot reoledd i esbonio rhai o'r emynau i ni'n ei canu. Ac felly nath e'n haro i weld pam ddim dechrau ar hynny nawr. A felly yr eitem nesaf yn ein oedfa ni yw mae dad yn mynd i siarad am Emyn o fy Iesu bendigedig. A'r Emyn yma a llawer o bethau fydd yn berthnasol iawn wrth i ni ystyried Salm 42 gyda'n gilydd bore yma. Wel, fe fynwyd i mi siarad am Emyn gan dyn o'r enw Eben Fardd. Roedd Eben Fardd yn fardd amlwg iawn fel mae enw barddol yn agom Eben Fardd yn fardd amlwg iawn yn y 4eg ganrif ar 15. Fe ganed 1802 a bu farw yn 1863. A fe ddaeth i ymlygrwydd mawr fel awdur un o awdle, sef hynny o cerddi hir mewn cynghaniad, un o'r awdle mwyaf poblogaidd yn y Gymraeg yn ei ddydd. Yn gywir, hyd at yn cymarol ddiweddar, bydde bobl fi'n siŵr hanner can mlynedd yn ôl, sicr can mlynedd yn ôl, beth ni'n dechrau adrodd a dinistyr yn donau, chwalodd, uchelion, rhagfuriau, a thirion byrth yr hen bai, Cer Salem sicr i seiliau, fydden nhw'n gallu adrodd yr englyn agoriadol o'r awdl yna gyda fi. Fi'n siŵr awdl am ddinistyr Jerusalem, yr hyn oedd Christ wedi proffwydo bydde'n digwydd. Oedd testyn yr awdl yna. Ond erbyn heddi, dim ond rhyw anarach fel fi fydde diddordeb falle yn yr awdl yna. Ond yr hyn sydd wedi para yw rai o'i emynau ac un emyn yn arbennig, sef o fy Iesu bendigedig, sef yr emyn fyddwn ni yn myfyrio arno fe nawr. A beth sydd yn wir am yr emyn yma yw mae'n darlunio'r emynydd na'r Cristion mewn cyfnod o chwalfa, mewn cyfnod o argyfwng, mewn cyfnod stormus iawn. A dyna gawn ni yn y pennill cyntaf yma, er enghraifft. O fy Iesu bendigedig,
unig gwmni fenaid gwan. O'n i'n ôl at syniad yma o mae Crist yw'r unig gwmni sydd ganddo fe mewn munud. Ym mhob adfyd a thrallodion, dal fy ysbryd llesgu'r lan, a dirweddau sy'n dod fan hyn o fyd storm ac o fyd y môr. Hynny yw, dal fy ysbryd llesgu'r lan. Hynny yw, wi bron y boddi, fel petai, yng nghanol yr adfyd, yng nghanol yr holl bethau drwg sydd yn digwydd i fi, a'r pethau trallodus, y pethau y gwewyr yma sydd yn nodweddu'r hyn sy'n dod i'n rhannu. A thram teflu'r yma acw ar anwadal donau'r byd, cymorth ro i ddal fy ngafel yn o ti, sef Iesu, ynddo fe, o fi Iesu bendigedig, yn o ti, sy'r un o hyd. Hynny yw, mae toner môr, mae pethau sy'n dod ar ei traws ni yn y byd yma, yn anwadal, maen nhw'n gyrru ni bob math o gyfeiriad, ond mae'r pennill yn cyrraedd uchafbwynt yng nghanol stormydd bywyd. A Crist yw'r un sy'n aros fe betai yn gadarn yng nghanol tonau y môr sy'n berwi i bob cyfeiriad. Fe yw'r un sy'r un o hyd. Yna mae newid y ddelwedd mewn gwirionedd yn yr ail bennill. I ni wedi bod yn sôn am stormydd ar y môr, i ni'n mynd i fyd daeargrynfeydd nawr. Rof yn rhaid y fanafynwyf ar segledig bethau'r byd, ysgwyd mae y tir o danaf, darnau'n cwympo i lawr o hyd. Hynny yw, ble bynnag fi'n rhoi fy'n rhoed, medda fe, yn y byd yma, mae pethau'n segledig. Mae'r tir yn ysgwyd o danau, a mae pethau'n cwmpo lawr ar ymhenni fel betai. Ond, medda fe, os caf yn rhoed i sengi, i bwyso fel betai, yn y dymestl fawr am chwith, y dymestl fawr, y storm fawr yma sydd yn mynd i chwythu. Os wi yn sefyll yn gadarn ar dragwyddol graig yr oesoedd, dyna fan na sigla beth fydd y fan yna fydd dragwyddol graig yr oesoedd yn gadarn o dan fy nrhaed. Ac wrth gwrs mae'r ddelwedd yma o graig yr oesoedd yn rhywbeth sydd yn rhedeg trwy'r Beibl i gyd, y gwedi gwir. Y syniad yma o Grist fel craig i ni'n gallu pwyso arno fe, fel un cadarn ni'n gallu pwyso arno fe. Mae yna Emyn Saesneg enwog arall, Rock of Ages, cleft for me. Let me hide myself in thee. A mae yna ddau beth falle o'r Hen Testament arbennig fyddwn ni'n tybio falle fyddai'n meddwl Eben Fardd yn y fan yma. Y naill beth yw Moses yn taro'r graig yn llyfr Exodus, pan mae'n mynd trwy'r anialwch, a mae'n y broblem cael cyflenwad o ddŵr. Mae Duw yn dweud wrth Moses i daro'r graig. A mae y Testament Newydd yn sôn am hynny fel symbol o Grist yn cael i daro fel betai. Ar y groes, wrth gwrs, ar y groes mae dŵr a gwaed yn ffrydio allan o strys Crist. Felly mae'r elfen yna o Grist yn cael ei daro. Crist yw'r graig, ond mae'n cael ei daro, a mae pethau deionus yn dod i ni allan ohono fe yn cael ei hollti i anafu fel betai. Ond hefyd, mae Moses mewn un man yn llyfr Exodus yn gofyn i Dduw am cael gweld i ogoniant e. A mae Duw yn dweud, na, lle di ddim gweld fy wyneb i, ond ei adael i'n ogoniant i fynd heibio i ti, ac i ti cael fod yn ddiogel yn y sefyllfa yna, oherwydd bod i mor sanctaidd felly, fel bod ti'n gallu profi fy ogoniant i'n llawn. Bydda i'n rhoi ti yn agen y graig, yn yr hollt yn y graig yma, lle fydda ti'n ddiogel. Felly mae'r delweddau yma o'r Hen Testament yn enwedig, siŵr o fod yn meddwl Eben Fardd fan hyn, pan mae'r tir yn siglo i gwmpas mae Crist yn graig gadarn felly, i sefyll arno fe. A fe sylwch chi yn y ddau bennill gyntaf yna, mae'n darlunio yr holl
anwadalwch, yr holl ansicrwydd yma, yr holl bethau drwg sy'n dod i'w rannau yn y byd yma, yn ystod y penillion. Ond erbyn diwedd y ddau bennill, mae yn dod i ryw fan o ddatganiad cryf, cymorth ro i ddal fy ngafel yn o tŷ sy'r un o hyd. Os gaf i roi fy nhroed ar graig yr oesoedd, dyna fan na sigla byth. Mae yna sicrwydd yn dod allan yng nghanol y math o chwalfa sydd o'i gwmpas e. Ac wrth droi at y trydydd pennill, wi eisiau cydio yn yr hyn wedodd e yn yr ail linell i gyd o fy Iesu bendigedig unig gwmni fenaid gwan. Nawr, mae'n debyg bod Eben Fardd wedi sgrennu'r Emyn yma pan oedd tua diwedd i fywyd, a fi farw pan oedd nhw 61 oed, rhyw 30 oed yn fras. A beth sydd yn drawiadol am y pennill ola yw bod e fe bethau'n tynnu yn arbennig iawn ar ei brofiadau personol e. Nawr, yn niwedd i fywyd, fi drychinebau teuluedd yn dod y gynyddol i'w rannau. Rhyw 5 mlynedd cyn iddo fe farw, fi farw un o'i ferched e, yn 1855. A mewn 3 blynedd, dyma un arall o'i ferched yn marw. 2 merch o ganddo fi gyd, felly 2 yn marw yn agos iawn at ei gilydd. Yna, y flwyddyn wedyn, 1859, mae 8 iddo fe yn marw. Ac wedyn, yn 1860, graig Eben ei hunan yn marw wedyn. Ac yn ola wedyn, y flwyddyn ar ôl hynny, 1861, dyma fe'n colli unig fab. Felly, mewn rhyw 5 mlynedd mwy na lai, fe gollodd ei wraig a 3 o'i 4 plentyn a gwyr iddo fe. A cael ei adael yn unig yn ei gatre, un o Sir Gaernarfon oedd e, ac yn byw erbyn hynny yn Clynnog Fawr. Ond, dyn ni'n gweld hynny'n, mae'n tynnu ar hynny yn y pennill ola yma, pwyso'r bore ar fy nheulu, colli rheini y prynhawn. Pwyso eilwaith ar gyfeillion, gweithau'n colli'n fuan iawn. Pwyso'r hawddwyd, hwnnw'n siglo, profi'n fuan newid byd. Ond wedyn cyrraedd yr uchafbwynt o sicrwydd yma, pwyso'r Iesu. Dyma gryfder, sydd yn dal y pwysau i gyd. Nawr, yn y fersiwn breiddiol, nid sy'n dal y pwysau i gyd sydd yn y llinell ola yna, ond sy'n dal i'r pwysau i gyd. A'r awgrym fyna yw beth bynnag yw'r pwysau sy'n dal i'r eitha fel betai. Mae'n dal y pwysau, mae Crist yn gallu dal y pwysau i'r eitha. A mewn gwirionedd, allwn ni ddim meddwl y gwyd y gwir yn sefyllfa bresennol ni am Emyn sydd yn fwy addas. Chwad, ni'n meddwl am yr hawddfyd sydd wedi cael ei golli'n rwydd iawn yn dyddiau ni gyda'r feirws yma sydd yn lledu ac yn creu pob math o broblemau gan awsterau ac ofnau ac yn y blaen. Wel, yng nghanol y cyfan mae'r Emyn yma yn rhoi ni ryw hyder yng Nghrist. Hynny yw, Crist yw'r un sydd un o hyd, Crist yw'r un o roi pwysau arno fe sydd yn gadarn o dan ein traed, ac wedyn o bwyso'r Iesu beth bynnag arall sy'n digwydd i ni, o safbwynt ein teuluoedd ni, o safbwynt ein cyfeillio ni, o safbwynt yn amgylchiadau ni, os i ni pwyso'r Iesu, mae'n gallu dal y pwysau yna drosto ni i'r eitha. Wel, diolch i Dad am hynny. Nawr ni'n mynd i ryw fath o gyd-gannu yr Emyn gyda'n gilydd. Bydd y geiriau yn ymddangos ar y sgrin a'r cyfeiliant yn cael ei chwarae. Mae lan i chi os i chi yn cyd-gannu fel teulu, neu os i chi yn gwrando ac yn myfyrio ar y geiriau ac yn canu yn dawel fach yn eich pen. Mae hynny lan i chi yn llwyr.
Wel, cyn bod ni'n troi at air Duw, gawn ni air o weddi dyn gilydd. Arglwydd i ni yn gofyn nawr am dy gymorth di, i wrando ar dy air, ac i ddeall dy air, ac i ymateb yn gywir i dy air. Mae yna bob math o bethau, falle ar ein meddwl ni ar hyn o bryd, ac trwy'r wythnos, yr un sgyrsiau ni wedi bod yn ei cael, drosodd a throsodd. Ond ni'n gofyn nawr felly arna ti i dorri fewn ac i weithio yn ein calonau ni a newid ni trwy dy efengyl gwych di. Dad, helpa ni nawr a derbyn ni'n ddiolchgar yn enw Crist. Amen. Amen. Wel, os oes Beibl dych chi, o'ch blaenau chi, trowch i Salm 42. Ac mae rhaid i cyfeirio at llyfr y Salmau fel trysorfa. Mae'n llawn o drysor o bethau gwerthfawr. Llyfr o ganeuon yw hi wrth gwrs, ond y caneuon hynny yn gymorth i ni fel pobl, fel Cristnogion, i fynegu'n hunan, i mynegu ein teimladau, ein emosiynau, i wneud synwyr o'n profiadau ni. Mae'r caneuon yma yn aml yn adlewyrchu profiadau byw a real i ni, bod nhw wedi cael eu sgrennu canrifoedd yn ôl, mor aml mae'r salmydd yn ei ysgrifennu ac yn ei brofi yn berthnasol ac yn hynod o gyfoes a gweud y gwir. Ac wrth gwrs, mae llyfr y Salmau hefyd yn drysorfa oherwydd fod yna elfen proffwydol i'r llyfr. Mae'r geiriau yma yn pwyntio ni at y Meseia, at yr arglwydd Iesu Grist. Yn aml iawn, mae'r hyn sydd yn cael ei ddisgrifio gan y salmydd yn cael ei gyflawni a'i brofi yn llawn gan Iesu Grist ei hun. A dyna byddwn ni'n ei weld wrth i ni edrych ar Salm 42 gyda'n gilydd. Yswch chi'n teimlo bore yma? Fi'n siŵr bod yna nifer ohono ni yn gallu uniaethu gyda'r hyn ni wedi ddarllen. Mae'n enaid ni yn isel ac yn gythryblus. Be ni fod i wneud? Sut ni fod i ymateb ar y degau fel hyn? Wel, yr ateb yw disgwyl wrth yr arglwydd. Cadw'n golwg ni arno fe, ymddiried ynddo fe, ein Duw ni, y Duw byw, ein craig ni. Disgwyl wrth yr arglwydd a cadw'n hyder ni ynddo fe. Nawr, y peth cyntaf fi eisiau ni sylwi arno'n yn fyr yn y salm yma yw deheuad y salmydd. Beth yw'r broblem? Be mae'r salmydd yn mynd trwyddi
fan hyn? Wel, mae'r salmydd yn deheu, yn dydy. Mae yna ddeheuad yma am dduw. Yn benodol, mae'n deheu am bresenoldeb Duw. Yn fwy penodol eto, mae'n deheu am bresenoldeb Duw yng nghanol y gynulleidfa. Mae eisiau bod yn y deml, yn addoli, gyda pobl Dduw. Am ryw reswm, ni ddim yn gwybod pam, ond mae e yn absennol, mae e wedi cael ei dorri ffwrdd o'r deml, i ffwrdd o'r addoliad cyhoeddus yna, ffwrdd o'r arglwydd a'i bobl e, ac mae hynny yn achosi gofid iddo fe. Mae'r darlun cychwynnol yna, mae e fel ewig yn deheu am ddyfroedd rhedegog. Mae e'n sychedu am ddiw, ac i ni gyd wedi cael y profiad yna o syched. Does na ddim lot o bethau mwy annifyr na bod eisiau dŵr, deheu am ddŵr. Mae'n amlwg fod yr hyn mae'n ei brofi yn ofnadwy. Mae'n sôn yn dydy am ei ddagrau, dydd a nos. Mae'n dweud bod e'n tywallt ei enaid mewn gofid. Mae'n brifo. Mae'n mynd trwy gyfnod ofnadwy fan hyn. Ac, wel, beth sy'n rhyfeddol yw pan ni'n meddwl fod yr arglwydd Iesu wedi profi hyn. Fod e wedi profi hyn ar lefel dyfnach nag y salmydd hyd yn oed, nag i ni wedi brofi. Dath yr arglwydd Iesu, mab Duw, i'r byd, a fe nath e ddewis cael ei dorri ffwrdd oddi wrth yr arglwydd. Nath e ddewis cael ei wrthod gan ei dad a'i gosbi ar y groes, cael ei wrthod gan ei bobl ei hun a'i ladd tu allan i'r gwersyll. Pam? Wel, er ein mwyn ni. Er mwyn i ni beidio orfod cael ein torri ffwrdd oddi wrth Dduw. Er mwyn i ni gael perthynas gyda Duw. Falle bore yma fod yna rhywun yn gwrando a mae gennych chi'r syched yna. Chi ddim yn adnabod yr arglwydd a chi'n sychedu amdano fe. Mae'n rhywbeth yno chi sydd yn aniddig. Chi eisiau Duw, mae'n rhywbeth ar goll yno chi. Wel, mae'r arglwydd Iesu di marw a di atgyfodi mwyn lleddfu eich syched chi, mwyn i chi allu ddod at Dduw a cael eich digoni ganddo fe. Ond fi'n credu mae'r geiriau yma yn arbennig o berthnasol i ni fel eglwys y bore yma. Achos dyma yw ein profiad ni mewn ffordd, yn dyfa. I ni wedi cael ein torri ffwrdd, nid o Dduw, nid o berthynas gyda fe, ond o'r gynulleidfa. I ni ddim di gallu dod at ein gilydd fel i ni'n arfer gwneud i addoli ochr yn ochr gyda brodyr a chwiorydd yng Nghrist. A fi'n siŵr bod yna rhyw ddeheu yno ni. Yn deheu am yr normalrwydd yna, yr patrwm yna, o ddod i addoli gyda'r dorf fel petai. Nawr, fy ngobaith i yw bydd y cyfnod rhyfedd yma yn fendydd. Bydd yr arglwydd yn defnyddio fe i newid y ffordd i ni falle di bod yn meddwl am ein hunan ac meddwl amdano ni fel eglwys, y byddwn ni falle yn stopio cymryd bywyd normal eglwysig mor gyniataol. Ond sdim angen i ni boeni. Gallwn ni ddisgwyl wrth yr arglwydd. Adnod 5, disgwyliaf wrth Dduw oherwydd eto moliana fydd. I ni yn mynd i fod gyda phobl yr arglwydd eto yn addoli. Naillai nôl yn y capel, yn y byd yma, neu gyda holl bobl Dduw yn ei bresenoldeb e am byth. Diolch iddo fe am hynny. Felly, na'r deheuad mae'r salmydd yn ei brofi. Mae'n brofi'r anodd iddo fe. Felly,
Sut mae'n ymateb? Dyma'r ail beth i fi eisiau tynnu'n sylw ni ato fe, ei ymateb e. Ni di nodi bod e'n disgwyl wrth Dduw, yn disgwyl wrth yr arglwydd. Ond be mae hynny'n golygu yn ymarferol? Wel, fi'n credu bod yna 3 peth sydd yn neidio allan i ni. Gyntaf i gyd, mae'r salmydd yn meddwl. Adnod 6. Mae fe enaid yn ddarostyngedig ynof, am hynny meddyliaf amdana ti. Hynny yw, mae'n llenwi ei feddwl gyda'r arglwydd. Bod e ddim yn y deml, fod pethau ddim cweit fel maen nhw fod, mae'n llenwi ei feddwl gyda pethau da, yn myfyrio ar Dduw, ar gwirionedd, ar pethau mae'n gwybod am yr arglwydd. Yna, ail beth mae'n gwneud yw mae e'n canu. Adnod 8. Liw dydd mae'r arglwydd yn gorchymyn ei ffyddlondeb, liw nos mae ei gan gyda mi. Mae'n cofio sut un yw Duw am y ffyddlondeb yr arglwydd mor real iddo fe, fel bod e'n canu. Mae'n moli. Mae'n defnyddio ei lais i fynegu ei gariadau at Dduw. Nawr, dyw fel ni, ddim yn gallu canu gyda'r gynulleidfa, ond dyw ddim yn stopio fe rhag moli ac addoli. Mae jyst yn codi ei lais bach ei hun. Beth arall? Wel, trydydd ymateb amlwg, yw mae e'n gweddio. Adnod 8 eto. Liw nos mae ei gan gyda mi gweddi ar Dduw fy mywyd. Mae'n siarad gyda Duw. Mae yn dod â phopeth. Dod â'i sefyllfa, dod â'i bryderon, dod â'i ofnau, dod â'r cwbl at ei Dduw. Mae yna lot o sôn ar y foment o does am hunan ynysu ac pobl yn cael ei torri ffwrdd ac yn teimlo'n unig iawn. Ac wrth gwrs, mae hynny'n beth anodd ac yn beth difrifol. Ond yw'r Cristion beth ar ben ei hun? Hyd yn oed pan i ni ar ben ein hunan, dyn ni ddim go iawn achos mae'r arglwydd gyda ni. Hyd yn oed pan ni'n teimlo bod y neb o'n cwmpas ni i siarad â nhw, mae yna wastad rhywun sydd yno i ni siarad â nhw. Wastad rhywun sydd yno i rando ar ein gweddiau ni. Yr arglwydd ei hun, mae ei wastad yn agos i'w bobl. Felly dyma'r ymateb un deheuad ni. Be ni'n mynd i wneud? Sut i ni yn mynd i lenwi'n meddyliau ni ar arglwydd? Sut ni'n mynd i lenwi ein cegau ni a moliant a chan? Sut ni'n mynd i llenwi'n bywyd gweddi ni gyda yr hyn i ni yn cyflwyno i'r arglwydd yn rheolaidd. Ond yna mae yna un peth ola i fi eisiau tynnu'n sylw ni ato fe. Falle byddwch chi ddim yn meddwl am hyn yn syth, ond y trydydd peth yw'r cyfleuon. Y cyfleuon. Chi'n gweld mor ddifrifol, mor boenus, mor amhlyserus yw'r sefyllfa mae'r salmydd yn gwynebu, mae yna gyfleuon yn codi. Os ych chi'n meddwl am y peth yn bositif, mae yna gyfleuon amlwg yn codi. Mae'r cyfle cyntaf yn dod trwy y gwrthwynebiad mae'n ei wynebu. Mewn sawl man mae'n nodi yr heriau sy'n cael ei taflu ato fe, adnod 3. Pan o fynent i mi drwy'r dydd, ple mae dy Dduw. Ac yna adnod 10. Fel pen dryllio fe esgyrn, mae fy ngelynion yn fy ngwawdio ac yn dweud wrthyf trwy'r dydd, ple mae dy Dduw. Mae yna mosodiadau.
Mae yna bobl yn herio. Ond fyna, mae yna gyfleon. Ond oes. Cyfleon i'r salmydd fan hyn i ddyfalbarhau ac i roi ateb i'r heriau hynny. I siarad dros yr arglwydd. Ac wrth gwrs, dyna wnaeth yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Chi'n cofio wrth iddo fe hongian ar y groes. A'r bobl yn gwawdio, yn chwerthin ar ei ben. Pam na gywen achub ei hun? Lle mae ei dduw nawr? Be mae'r arglwydd Iesu'n gwneud? Wel, mae'n gweddio drostyn nhw. Mae'n gofyn, o dad, madde iddynt. Dyn nhw ddim yn gwybod be maen nhw yn i'w wneud. Mae'n ymateb yn raslon iddyn nhw, yn cymryd y cyfle yna i ddangos cariad a daioni a thrigaredd Duw. A mae'n y gyfleon i ni mynd i fod. Fi'n siŵr byddwn ni, os nag i ni wedi yn barod, yn gwynebu pobl yn gwneud hwyl am ein pennau ni, wrth weld yr tristwch a'r galar a'r dioddau, bydd pobl yn enherio ni. Lle mae'ch Duw chi nawr? A mae'n y gyfle yn hynny. Cyfle i fynd ar sgwrs ymhellach, cyfle i roi ateb am y gobaith sydd yno ni. Ond mae yna gyfle arall, ond oes. Cyfle i ddyfnhau ein perthynas ni gyda Duw. Mae'r salmydd fan hyn yn dweud, Adnod 6, mae fe enaid yn ddarostyngedig ynof. Am hynny meddyliaf amdana ti, o dir yr Iorddonen a Hermon ac o fynydd Misar. Geilw dymder ar ddyfnder yn sŵn dy readre. Mae dy fôr a donau wedi llifo trosof. Mae lot o bobl di bod yn sôn wythnos hon am rai o'r sgil effeithiau i pawb yn hunan ynysu ac yn aros adre. Mae'r lefelau llygredd di lleihau. Mae yna anifeiliaid gwyllt yn dychwelyd i mannau penodol. Mae'r afonydd yn rhedeg yn gliriach. Mae teuluoedd yn cael treulio amser gyda'i gilydd mewn ffordd dyn nhw ddim wedi ers sbel. Ac mewn ffordd dyna sy'n digwydd i'r salmydd fan hyn. Dyw'r sefyllfa ddim yn ddelfrydol. Dyw e ddim lle mae eisiau bod. Mae eisiau bod yn y deml gyda gweddill pobl yr arglwydd. Ond hyd yn oed lle mae tir yr Iorddonen a Hermon a mynydd Misar yn bell i ffwrdd, mae Duw gyda fe a mae Duw yn siarad gyda fe a mae berthynas gyda'r arglwydd yn dyfnhau. Trwy'r pethau mae'n ei weld o'i gwmpas trwy ei brofiadau fe, mae Duw yn ymwneud â fe. A eto fy ngweddi yw bydd hynny'n wir amdano ni. Mae'r misoedd nesaf yma yn debygol yn mynd i'n gorfodi ni i aros adre, byddwn ni ddim yn dymuno gwneud hynny. Ond ydy hynny'n mynd i roi cyfleon i ni? Cyfle falle i ddarllen ein Beibl ni, neu ddarllen rhyw lyfr sydd wedi bod ar y silff ers blynyddoedd. Yn barod, ni'n di gweld chwaraeon yn cael ei ganslo a digwyddiadau cymdeithasol yn cael ei cael lawr ac wrth gwrs mae yna rhyw siom a rwystredigaeth yn hynny, ond ydy hynny yn gyfle? Cyfle i ni dreulio fwy o amser yn gweddio. Cyfle i ni dreulio fwy o amser yn rannu dros y we, neu dros y ffôn, neu dros text gyda pobl am yr hyn sydd yn wirioneddol bwysig i ni, yn pethau trygwyddol hynny, yr arglwydd. Falle bod ni yn styc yn ein tai. Ni methu crwydro o'n cartrefi fel byddwn ni'n dymuno gwneud, ond os yna gyfle fyna, cyfle i ni ddod i nabod ein cymdogion ni'n well, cyfle falle i geisio gwasanaethu mewn ffordd i ni ddim di llwyddo i'w wneud hyd yn hyn. Falle bod ni
fel eglwys yn bell o'n gilydd. Ond oes yna gyfle hyd yn oed yn hynny? Cyfle i ni i weddio a chario beichu yn gilydd a dyfnhau yn ein perthynas ni a'n gilydd. Maen nhw'n dweud yn dyn nhw, absence makes the heart grow fonder. Os yna gyfle mynd i fod nawr, mor rhyfedd mae hynny'n synio, wrth i ni fod yn bellach o'n gilydd am gyfnod, i'r arglwydd i ddod yn un agosach at ein gilydd, ac at o fe, ac i'r arglwydd i yn paratoi ni, a'n defnyddio ni yn fwy yn y gwaith mae wedi'n galw ni iddo fe, o dystio iddo fe a rhannu ei efengyl gyda'n dinas ni, a'n gwlad ni, a'n byd ni. Diolch iddo. Amen.